Hujan deras dan angin kencang melanda wilayah Kota Tangerang pada Kamis 23 Desember 2021 siang. Akibat cuaca buruk itu, sejumlah fasilitas umum mengalami kerusakan. Salah satunya kanopi di area lobi Mall Metropolis Town Square Kota Tangerang yang mengalami ambruk. Inilah detik-detik ambruknya kanopi Mall Metropolis Town Square saat diterpa hujan deras disertai angin kencang. Tampak puing-puing kanopi berjatuhan hingga membuat pengunjung mal panik. Terdengar pula dalam video amatir suara kepanikan pengunjung saat itu. Dikutip dari Kompas.com, pengelola Mall Metropolis melalui akun Instagram resminya @metropolistown_square membenarkan peristiwa itu. Akun resmi itu mengunggah sebuah poster soal ambruknya kanopi tersebut melalui fitur Instagram Story pada Kamis malam. Poster itu diatasnamakan oleh manajemen Metropolis Town Square. Disebutkan dalam poster itu bahwa kanopi ambruk akibat hujan deras disertai angin kencang yang melanda Tangerang dan sekitarnya pada Kamis siang. Menurut akun resminya itu, tidak ada korban jiwa yang timbul akibat ambruknya kanopi tersebut. Pihaknya mengklaim kondisi mal itu tergolong aman dan operasional masih berlanjut. Dikonfirmasi secara terpisah, Kasih Kedaruratan BPBD Kota Tangerang Hambali mengaku telah menerima video singkat soal ambruknya kanopi di Mall Metropolis. Menurut Hambali, ada juga 2 pohon tumbang di area parkir Mall Metropolis. Demikian informasi kali ini, nantikan perkembangan informasi terbaru lainnya hanya di Tribun News. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!